Im więcej chińskich samochodów wjeżdża na europejski i polski rynek, tym więcej komentarzy pojawia się pod naszymi materiałami. Bąku, karoserio, kiedy wreszcie jakieś chińskie auto? Prosiliście i wyprosiliście. Przed Wami pierwszy na karoserii Chińczyk. Nie pierwszy. Było już chińskie Volvo, były jakieś chińskie inne samochody, a dzisiaj chińska Honda ZR-V. Zapraszamy Was na findcar.pl, platformę, na której znajdziecie sprawdzone auta nowe i używane wyłącznie od autoryzowanych dealerów. To nie jest żart. Japońska Honda, japońska technologia powstaje w Guangzhou w Chinach, dokładnie w tamtejszej fabryce. Jak macie ZR-V-kę i nie wiecie, czy została wyprodukowana w Chinach, czy na przykład w Japonii, to możecie sobie zerknąć na 11 literkę albo cyferkę w numerze WIN. Jeżeli tam jest dwójka, to macie chińską Hondę ZR-V, jeżeli tam jest X, to macie niechińską Hondę ZR-V. Co znaczy ZR-V? Honda sobie wymyśliła, że ZR-V to jest skrót od Z Runabout Vehicle. Czyli Z ma określać pokolenie, dla którego został ten samochód stworzony. Dla pokolenia Z, czyli 25-30-latków, ludzi urodzonych na przełomie lat 90. i XXI wieku. Runabout to dla tych, którzy podróżują niewielkie dystanse, głównie po mieście, jeżdżą wokół komina. Vehicle to oczywiście samochód. Czyli po polsku to nie jest Honda ZR-V, tylko to jest samochód dla pokolenia Z jeżdżącego wokół komina. Czyli SDZPWKS, coś tam. Nie ZR-V, pamiętajcie. Samochód zbudowany jest na tej samej platformie co Honda Civic, bo reprezentuje ten sam segment, czyli kompaktów. Tylko tutaj kompaktów podwyższonych, crossoverów, takich jak choćby Toyota Corolla Cross albo Opel Grandland. Natomiast mamy nieco krótszy rozstaw osi niż w Civicu, 8 cm, natomiast samo auto jest o kilka milimetrów dłuższe, czyli ma po prostu większe zwisy. I jeżeli chodzi, powiem Wam, o wygląd, to najpierw zacytuję to, co ludzie z Hondy sądzą o tym wyglądzie, a raczej co podpowiedziała im sztuczna inteligencja, bo ja nie wierzę w to, że mógł to napisać jakikolwiek copywriter, który ma IQ wyższe niż 60. Funkcjonalność i praktyczność leżą u podstaw sportowego stylu modelu ZR-V wraz z unikalnymi wzorami 18-calowych felg aluminiowych. To jest unikalny wzór, to jest felgi. Pamiętajcie, unikalny. Taki wzór felgi nie ma nikt, nawet żadne Ferrari, Lamborghini. To jest unikat absolutny, to należy zdemontować i powiesić sobie jako obrazek na ścianie w salonie, bo to jest unikat. Tworzącymi wyróżniającą się tożsamość. Detale mają znaczenie, a zastosowanie diod LED z przodu i z tyłu pozwala na kształtowanie reflektorów we współczesne formy, aby podkreślić unikalny charakter samochodu. Rozumiecie to? Zastosowanie diod LED w reflektorach z przodu i z tyłu pozwala na kształtowanie reflektorów we współczesne formy. Współczesne formy z 1988 roku, bo mniej więcej samochody te reflektory miały taką formę już w latach 80. Nie jest ten samochód ani ładny, ani sportowy, ani elegancki. Jest nijaki i pokraczny z wyglądu, szczególnie na tle Civica czy nawet CR-V-ki, które rzeczywiście wyglądem się wyróżniają. A ten się wyróżnia... No nie wiem, jak co się wyróżnia. Dzięki zastosowaniu lżejszej aluminiowej maski już i tak wysokie osiągi i wydajność ZR-V zostały dodatkowo poprawione, a nisko położony środek ciężkości zwiększa pewne prowadzenie i jazdę. Aby stworzyć swój własny styl, oryginalne akcesoria Hondy są dostępne w pakietach lub jako pojedyncze elementy, dzięki czemu Ty i Twój ZR-V, nie dzięki czemu Twój ZR-V będzie tak wyjątkowy jak Ty. Kupujecie sobie akcesoria Hondy i macie takie auto wyjątkowe jak Wy. No nie wiem, czy jesteście wyjątkowi, jak kupujecie sobie ZR-V. Na pewno potrzebujecie kompaktowego crossovera do miasta. Niewielkiego, ale przestronnego i charakteryzującego się niezłymi osiągami i całkiem niskim zużyciem paliwa. I to akurat Honda Wam gwarantuje, bo to już sprawdziliśmy przy okazji testu Civica. Bo tutaj mamy dokładnie taki sam napęd jak tam. Nie można już wybierać sobie w Hondzie pomiędzy spalinowymi napędami, diesla, benzyny, hybrydowymi. Jest tylko jeden słuszny napęd, czyli hybrydowy.
To oznacza, że podstawą jest tutaj 2-litrowy wolno ssący silnik o skromnej mocy 143 koni mechanicznych i równie skromnym momencie obrotowym wynoszącym 186 Nm. Ale oprócz niego są tu też dwa silniki elektryczne. Jeden pełni funkcję generatora, drugi napędza przednie koła. Tylko przednie, nie ma wersji 4x4. I ten silnik elektryczny ma koni 184 i 315 Nm i to przede wszystkim on napędza auto. Więc jako moc systemową, albo inaczej, tę moc szczytową Honda podaje w dokumentacji technicznej właśnie moc i moment silnika elektrycznego, bo działa to trochę inaczej niż w hybrydach konkurencji, na przykład Toyoty. Rzadko kiedy te silniki pracują razem. Najczęściej silnik elektryczny napędza koła, a spalinowy pełni tylko funkcję generatora, który wytwarza energię do napędzenia tego silnika, do zasilenia tego silnika elektrycznego. Przy wyższych prędkościach, na przykład autostradowych, elektryka nie ma w zasadzie nic do powiedzenia, bo wtedy samochód napędza głównie silnik spalinowy. Więc silnik spalinowy przy niskich prędkościach jest generatorem, przy wyższych napędza auto, przez to, że to on napędza, ma niewielką moc 143 konie, to na autostradzie maksymalnie pojedziecie 172 albo 3 km na godzinę, bo już potem nie ma mocy, nie ma momentu obrotowego, i jest po prostu powoli. Przy czym Honda też uczciwie mówi, że wyposażenie gra rolę i wpływa na tę masę. Na przykład nasza wersja Advance jest 50 kg cięższa niż wersja Comfort i to przekłada się i na zużycie paliwa, i to podają w danych technicznych, i przekłada się na przyspieszenie. W tym wypadku to 8 sekund versus 7,8 albo 7,9 w Comforcie, ale uczciwie o tym piszą i to jest wyjątek, bo najczęściej producenci takich danych po prostu nie publikują, tylko mówią o przyspieszeniu wersji najlżejszych, najbardziej podstawowych. Bagażnik w naszej Hondzie Z Runabout Vehicle ma 380 litrów pojemności. Przez to. Bo jakby tego nie było, czyli systemu Bose, który ma ile tam? 12 głośników, to byłby 10 litrów większy, bo tutaj mielibyśmy jeszcze wnękę, w którą moglibyśmy wsadzić sobie jakiś plecaczek, a że wnęki nie mamy, to jest to 380 litrów, choć na 380 litrów to gołym okiem nie wygląda. Pod podłogą znalazł się jeszcze taki niewielki schoweczek, w który można wrzucić sobie gaśnicę, trójkącik, parę innych szpargałów. Porządna podłoga, ale na przykład boczki już całe z plastiku i już widać, że ten plastik jest porysowany, czyli będzie wszystko, co tutaj wrzucamy, nam go troszkę niszczyło, ale tu jaką ma fajną fakturę. Nie jest to gładkie, tylko można grać jak na gitarze. Kanapa dzielona niestety w proporcji 60:40 i nawet nie ma na rękawu na narty, więc karnisza w mieście z Ikei nie przewieziecie. Tutaj mamy haczyk jeden, z drugiej strony jest taki sam, mamy gniazdo zapalniczki, mamy podświetlenie LEDowe, mamy, zobaczcie, jaką porządną półkę na bagaże, bo ona jest sztywna i tutaj od spodu jest wyłożona dodatkowo plastikiem i jednocześnie się tak unosi, że macie dostęp do bagażnika idealny. Klapa jest też jak na crossovera z kompaktowego wysoko i fajnie, że jest pozbawiona całkowicie tutaj takich ostrych krawędzi, tylko wszystko to jest ładnie wyoblone. Nawet zamek jest tak schowany, że głową w niego nie przydzwonicie. Ale jest, zobaczcie, to wchodzi prawie w pionie, ale tam dużo miejsca marnujemy w ten sposób. Natomiast wzdłuż wejdzie ładnie, przynajmniej ta materiałowa, ta jest nieco większa i będzie nam wystawała. Nie ma dramatu. Dwie takie walizki weszły, ale mam wątpliwości, czy nam się zamknie w ten sposób bagażnik. Zamknie się. Dociągnął sobie teraz ładnie, bardzo. Tam dosłownie z centymetra brakowało, żeby się domknął całkowicie sam. Jeszcze tutaj na górze wejdą nam spokojnie jakieś plecaki, jakieś miękkie torby. Z tej strony miejsca nic nie zostaje, tam jeszcze można wrzucić sobie plecak. Jak na kompaktowego crossovera segmentu C jest naprawdę nieźle. A gdybyśmy sobie to postanowili zdemontować, to tak nie włożymy, bo nam to wystaje. Ale możemy pokusić się o sprawdzenie, tak też nie. Można to wtedy zrobić tak, lepiej tą żółtą najpierw, cyk, cyk, może bardziej tak, żeby kółka były od środka, niczego nie poniszczyły. Się zamknie się zobaczy się, nie? No nie, tak, zobaczcie, tak już nam się nie domyka. Więc co ciekawe, nawet po zdemontowaniu tej roletki wchodzą tu dwie walizki, tylko że przy zdjętej roletce się nie zamyka klapa.
Ale też ultra ciekawe mocowanie tego. Zawsze trzeba to jakoś dziwnie wpinać, wypinać. W Civicu mieliśmy taką boczną roletę, sprytne rozwiązanie i tutaj też jest sprytne rozwiązanie, bo w żadnym innym samochodzie tak łatwo nie było założyć tej tylnej półeczki. A tu proszę, rach, ciachu, brachu i postrachu. Naprawdę nieźle jak na auto, które ma 460 cm długości. Jest jeden sportowy element w tym samochodzie. Podwójna końcówka wydechu, prawdziwa, bo zobaczcie, to nie jest nakładka na zderzak, tylko normalnie tam jest jedna rura, a tutaj jest druga rura. Więc w wersji Advance dostajecie sportowo wyglądające wydechy w ZR-V. Nice! A to są te finezyjne, na nowo odkryte kształty. Jezu, jak mnie się to podoba. Pięknie, Honda, naprawdę pięknie to zrobiłaś. Jara mnie to auto. O, wreszcie sucho. O. No, Advance jest tak dobrze wyposażony, że nawet ma elektrykę fotela. Szkoda tylko, że tego fotela pasażera elektrycznego nie da się obniżyć ani elektrycznie, ani manualnie. Można go tylko sobie przesuwać do przodu i do tyłu. Nie można kołyski zrobić. Siedzisko jest krótkie i twarde, jak jasna cholera, ale za to w Advance jest naturalna skóra, co jest absolutną rzadkością w tym segmencie, a w ogóle we współczesnym świecie motoryzacji. No dobra, ale pozycja nawet wygodna i nie siedzę tutaj, pomimo braku regulacji wysokości, jakbym siedział na jakimś koźle albo na koniu. Raczej powiedziałbym, że jest nawet nisko i nawet w porządku. Zobaczymy jak za mną. No i jak na krótki rozstaw osi i generalnie krótki samochód, to nie jest tutaj wcale źle. Powiedziałbym przeciwnie, że jest, jeżeli chodzi o kolana i miejsce na stopy, bardzo dobrze, biorąc pod uwagę gabaryty auta. Natomiast nad głową tego miejsca nie mam praktycznie w ogóle. Dodatkowo tutaj jest szklany dach i on utrudnia tutaj trzymanie głowy wysokim pasażerom. Żeby ją mieć tak opartą, to muszę się obniżyć, odsunąć dupkę od oparcia. Wtedy na kolana zaczyna brakować mi miejsca. Ale dla osób do 1,80 m naprawdę będzie tutaj w porządku. Co więcej, trzeci pasażer siedzący po środku na krótszych dystansach będzie miał w zasadzie płaską podłogę, bo tutaj jest ten tunel środkowy, ale niziutki. On ma dosłownie 3 cm, jest szeroki, ale nawet na małe stópki jakieś dziecięce czy buciki znalazło się miejsce. Więc jeżeli o to chodzi, to jest bardzo ok tutaj z tyłu. Podłokietnik jest, dwa uchwyty na kubki. W tej klasie nie ma co bajerów oczekiwać. Ktoś zostawił tu paluszka. Honda nie posprzątała, ale już ja to zrobiłem za nich. Nabiewy 2. USB-C sztuk 2. Kieszenie w fotelach są miękkie i ładne te fotele z tyłu. Naprawdę ta skórka widać, że świetnie zniesie upływ czasu. Może nie jest super miękka, nie jest półanilinowa, ale jest za to ładnie przeszyta, ma perforację, więc wygląda fajnie, dobrze dostępne gniazda do wpinania ISOFIXów i naprawdę jak na ten segment, to powiem Wam, jest to jedno z najlepiej wykonanych aut, bo tu jest miękko i przyjemnie. To jest miękkie i fajne. Można mieć zastrzeżenia co do estetyki tego. Trochę wygląda to tak, no powiedziałbym, że przesadzone. Te wszystkie wgłębienia, te kształty, tu oble, tu tak, tu śmak. Mało miejsca na butelkę. No lepiej byłoby, żeby ta kieszeń właśnie było mniej tych finezyjnych kształtów, a większe wgłębienie na butelkę. Ale na przykład coś można sobie wrzucić tutaj i naprawdę jeżeli chodzi o materiały, to jest top, jeżeli chodzi przynajmniej o ten segment C. O ile stylistycznie z zewnątrz ten samochód mi się nie podoba, to stylistyka wewnątrz nowych Hond robi mnie, naprawdę, robi mnie ten plasterek miodu tutaj pociągnięty na całej szerokości tej deski rozdzielczej. Estetyka tego wszystkiego, przejrzystość, czytelność, czego już nie wszystkie, co już nie wszystkie auta dzisiaj mają, bo nadal mamy tutaj klimatyzację, która ma prawdziwe pokrętła, prawdziwe przyciski, wszystko jest wyraźne, prościutkie w obsłudze. Ogrzewanie foteli, nie muszę zagłębiać się w ekran, tylko mam wszystko pod palcem. Przyciski na kierownicy idealnie opisane. Tutaj do zmiany trybów jazdy przycisk, tutaj do podtrzymania hamulca na postoju, czyli brake hold. No wszystko jest tutaj takie analogowe, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Do tego stopnia analogowe,
że zapomniano porządnych multimediów tutaj wstawić. I te są po prostu badziewne. To jest poziom Commodore C64 i systemów multimedialnych sprzed 20 lat. Ja myślałem, że Toyota dopiero niedawno, kilka lat temu nauczyła się robić porządne multimedia, a Honda jeszcze tego nie ogarnęła. Robi spory tutaj nam tablet, ale ekran zajmuje tak mniej więcej 2/3 jego, a cała reszta to jeszcze tutaj fizyczne przyciski, pokrętło, back i home. No to już albo robimy duży ekran, który ma fajny interfejs, łatwo się go obsługuje, no albo se w ogóle to darujmy, tylko zróbmy miejsce na telefon komórkowy. Na szczęście jest bezprzewodowy Apple CarPlay i bezprzewodowy Android Auto. Jeżeli chcemy wyłączyć w Hondzie na przykład piszczenie tego brzęczka pod tytułem uważaj, bo jedziesz 41/40 na godzinę, to trzeba się zagłębiać w menu. Co gorsza, to menu jest dostępne akurat wyłącznie na postoju. Podczas jazdy tego nie zrobicie i będzie Wam bzyncało i pipczało. Jakość materiałów z przodu też doskonała, bo miękko jest, słuchajcie, nie tylko tu, nie tylko tutaj, ale nawet tutaj jest miękko. Mamy head-up w tym miejscu, bardzo ładnie wkomponowany, ale jeżeli już chodzi o montaż niektórych elementów, to nie jest dobrze, bo zobaczcie, jak ruszam ekranem, to nie tylko ekran się rusza, ale cała ta część deski rozdzielczej pracuje. Ten środkowy tutaj tunel cały się gibacze. Tutaj w tym miejscu w ogóle zapomniano go chyba przymocować. Zobaczcie, jak to wygląda. To po prostu całe lata. Mankament jeszcze taki. Zobaczcie, gdzie jak wycieraczka zbiera deszcz, to tylko do tego momentu. I pal licho, jak pada tak jak teraz i szyba jest czysta, ale po jeździe na przykład, kiedy tu się pojawia taki brudny pasek, to cholernie ogranicza Wam widoczność w tym miejscu. To tak naprawdę jakbyście podwójny słupek A mieli w tym miejscu. Więc to nie jest fajne i jeszcze tak rozwiązania, jeżeli chodzi o przyciski do obsługi przekładni, to ja w żadnym samochodzie nie spotkałem. Do P inny przycisk. R włącza się jeszcze inaczej, bo tym N się tu naciska, a D tutaj. Odruch jest taki, bo w większości samochodów, wiecie, macie takie wybieraki albo przy kierownicy, że za każdym razem jak chcę pojechać do przodu, to ja biorę R i przypieram w ścianę z tyłu. Znaczy nie na szczęście, ale tak bywa. Przypominam, który rok mamy. 2025, a tak wygląda kamera cofania w samochodzie, który wyjściowo kosztuje 160 tysięcy złotych, wersja Advance 180 tysięcy złotych, a jak dołożycie sobie pakiety, i tu jest naprawdę, zaczyna się kupa śmiechu, bo na przykład pakiet oświetlenia wnętrza kosztuje 5 tysięcy, zewnętrza prawie 5 tysięcy, felgi możecie mieć za 11,5 tysiąca 19-calowe, jak Wam się te unikalne 18 nie podobają, więc 200 w kompaktowym aucie przekraczacie i dostajecie taką kamerę jak z Nokii z 2000 roku. No, ale to jest w końcu samochód dla pokolenia Z. Ono się urodziło wtedy, kiedy robiono dokładnie takie kamery. Oprócz tego wszystkiego, ładowarka indukcyjna, 2 uchwyty na kubki, tutaj fajne miejsce na jakieś graty, 2 gniazda, jedno USB-C tutaj, a drugie zwykłe USB z tej strony, podłokietnik głęboki, szeroki, wygumowany od spodu, więc nie ma tam plastiku i nie będą hałasowały wrzucone tam rzeczy. W schowku już po prostu plastik i gruba księga Honda, jako już nie jedna z niewielu marek, i za to płacicie hajs. Dostajecie książkę do poczytania na wieczór. Nie musicie kupować abonamentu w Empiku, tylko książkę Wam dostarcza Honda. Możecie sobie poczytać wieczorem do podusi. Po prostu to też pokazuje, że to jest auto analogowe. To jest samochód dla tych, którym nie podoba się cała tabletoza, wolą proste rozwiązania, być może chujowe kamerki i fatalne, nienowoczesne multimedia, ale za to wszystko mają pod ręką. Obsługa tego samochodu jest do tego stopnia prosta, że nawet jak chcecie włączyć podgrzewanie kierownicy, co jest standardem w wersji Advance, to tutaj macie przycisk. Cyk i już tyle. O, słyszycie? O tym mówiłem. Jest lekka, bo tu jest całkowicie pozbawiona jakichkolwiek wygłuszeniowych materiałów. Jedziecie 50 na godzinę i już wszystko słyszycie. Słyszycie szum opon, słyszycie szum powietrza, dźwięk kropel deszczu spadających na szklany dach. Pracę silnika słyszycie tutaj najmniej, bo on naprawdę, przynajmniej przy tych niskich prędkościach, działa jak generator. Działa jak generator i co więcej, mimo że ma skrzynię ECVT, to zobaczcie, co się dzieje. Ona imituje zmiany przełożeń. I robi to świetnie, robi to tak, jakby tutaj była dwusprzęgłówka, która błyskawicznie działa.
I nie ma tutaj w ogóle czegoś takiego przy sprawnym przyspieszaniu jak efekt wycia, że wiecie, tak jak w niektórych hybrydach, wchodzi silnik na bardzo wysokie obroty, utrzymuje te obroty, auto owszem żwawo przyspiesza, ale te dźwięki Was drażnią. A tutaj ta wirtualna zmiana przełożeń naprawdę działa rewelacyjnie. On cały czas przyspiesza wartko, a ma w granicach 30-60% wykorzystania mocy i sobie tymi przełożeniami tylko szafuje. Więc naprawdę działa to bardzo, bardzo fajnie. Tu nawet komputer pokładowy się łatwo obsługuje. Po prostu przekręcacie pokrętłem na kierownicy, tu Wam się wyświetla na cyfrowych zegarach, przytrzymujecie, zerujecie, zabawa skończona. W dzisiejszych czasach jest rodzynkiem, jeżeli chodzi o ergonomię obsługi. Zawieszeniowo to jest Honda. One nigdy nie były zbyt miękkie i podobnie jest w tym wypadku. Tu było położony nacisk na prowadzenie, na to, żeby ten samochód dobrze skręcał, dobrze zachowywał się na krętych drogach i tu jest bardzo podobnie. W żaden sposób nie odczuwam dyskomfortu, jak jadę po tej drodze też, ale czuję, że samochód jest tak sztywniej zestrojony. Dobrze wybiera bardzo nierówności. Przez wysoki prześwit 18-centymetrowy nie straszne mu są absolutnie żadne dziury, ale wnętrze też, pomimo tego, że parę elementów tutaj lata, nie wydaje z siebie żadnych niepokojących dźwięków, sygnałów, nic nie trzeszczy, nic nie puka, nic nie stuka, nic nie sprawia wrażenia, jakby za chwilę miało odpaść. Wrażenia naprawdę dobre, przy czym dobre ze wskazaniem na prowadzenie, a nie ze wskazaniem na taki komfort, który wręcz unosiłby Was nad tymi nierównościami. O, nawet jest schoweczek na okulary. I tutaj ma taką specjalną kieszonkę, na przykład na kartę paliwową albo jakąś parkingową. Zresztą zobaczcie, jak fajnie jest obszyte nawet to słoneczko tutaj. No i lampeczka jest, żeby się można było usmarować w drodze do pracy albo glacę sobie ogolić. Ależ ona jest głośna. 60 na godzinę, a słyszę dźwięki zewsząd. Tam nawet z bagażnika słyszę autentycznie szumy z nadkoli. Tego deszczu, który się obija o te nadkola. Delikatnie słyszę pracę silnika. Każdą kroplę deszczu, jaka spada tutaj i tutaj. Natomiast też Honda uczciwie podaje, że zamówienie szklanego dachu powoduje wzrost głośności o 4 dB aż, ale nie podaje przy jakiej prędkości. Podaje tylko 63 dB i 67 dB. Nie wierzę, żeby to były 63 dB przy 120 na godzinę. Raczej to jest przy 90 na godzinę, bo 63 dB przy 120 to byłby naprawdę poziom luksusowych limuzyn segmentu F. Więc obstawiam, że to bardziej 90 na godzinę, nie w deszczu, nie jak wieje i chyba nie jak jedziecie. Tylko jak jedzie laweta 90 na godzinę, a Wy macie samochód na lawecie. Bo jest cholernie głośna. Dawno nie jeździłem tak głośnym samochodem. No takie już 64, nawet 65 dB przy 90 na godzinę. To jak na sonometrze to nawet nie ma takiego dramatu, bym powiedział. Zobaczymy przy 120 na ekspresówce, jak będzie. Fajna rzecz to, że łopatki tutaj nie działają do zmiany tych wirtualnych przełożeń, natomiast działają jak rekuperacja, czyli zdejmuję nogę z pedału gazu, auto się toczy, jak sobie minusika wciskam, to zaczyna coraz mocniej hamować silnikiem. Natomiast niestety to się wyłącza przy kolejnym wciśnięciu pedału gazu, więc znowu jak chcecie mieć mocniejszą rekuperację, to znowu minusikiem musicie sterować, bo ona po chwili znowu się wyłącza. No wolałbym mieć ją na stałe włączoną, szczerze mówiąc. Ale może jak przytrzymam, to się coś tu włączy? Nic się nie włącza. Więc za każdym razem niestety to trzeba sobie uruchamiać z palca, tak zwanego. I brakuje tutaj też takiej automatycznej rekuperacji, zautomatyzowanej, może tak lepiej, czyli widzi samochód przede mną i automatycznie już sama sobie zaczyna hamować po to, żeby odzyskiwać prąd, no bo oczywiście tutaj odzyskiwanie z hamowania również występuje, wtedy tym silnikiem sobie hamuje samochód, który pełni rolę generatora, czyli przez niego przepływa energia kinetyczna ze zwalniania, zamieniana jest w elektryczną, leci sobie do niewielkiego akumulatora, który ma około 1 kWh pojemności i stamtąd potem do silnika elektrycznego, żeby napędzić przednie koła. No bardzo fajnie działa ta zmiana przełożeń.
Przy czym jak jadę tak sobie do 25% mocy i przyspieszam, tak płynnie, ale delikatnie, to on nie widzi potrzeby zmiany przełożeń. Dopiero jak mocniej wcisnę pedał gazu i gdzieś ta wskazówka ląduje w okolicach 50% i dalej, to on wtedy zaczyna rzeczywiście te przełożenia wirtualne sobie zmieniać. A w trybie sportowym już nie będzie ich w ogóle zmieniał, tylko jak mu depnę, to po prostu będzie próbował utrzymać cały czas jak najwyższe obroty silnika spalinowego. Zobaczcie. I już nie ma tu zmiany przełożeń. O, dopiero jak do 100 dochodzi, czyli 100% mocy silnika, to wtedy sobie zmienia to przełożenie tak, żeby i słuchowo to bardziej przypominało pracę silnika spalinowego z klasyczną skrzynią biegów i żeby te wrażenia słuchowe były takie przyjemniejsze. Natomiast system rozpoznawania znaków jest ujowy. Już pomijam to ciągłe piszczenie, ale tutaj mamy 90, on pokazywał przed chwilą jeszcze 50. Jest znak 70, on pokazuje 50. Jest znak 50, on pokazuje 70. Chyba deszcz mu dzisiaj przeszkadza. Honda twierdzi, że zużycie paliwa średnie to okolice 5 litrów. Mało, a w połączeniu ze sporym zbiornikiem paliwa, bo ma 57 litrów bodaj, powinno to gwarantować nawet 1000 km zasięgu. Ale szczerze mówiąc, po kilku dniach obcowania z tym samochodem, to uważam, że ten 1000 km jest absolutnie nierealny, chyba że jeździcie wyłącznie po mieście. W mieście rzeczywiście w 5-6 litrach paliwa jesteście w stanie się zamknąć. Ale przez to, że mamy tutaj wysoki prześwit, że auto jest podwyższone względem Civica i to jakieś 25 cm, no to zużycie paliwa tutaj jest nawet o czasami 1,5 litra wyższe niż w Civicu. Teraz przejmij kierowanie, mimo że jadę cały czas prosto, nie przekraczam linii. No, te systemy tutaj do szewskiej pasji potrafią człowieka doprowadzić. Teraz przecież jechaliśmy tak do 90-100 na godzinę tymi bocznymi drogami i mamy średnią 7,7. Jak jeździłem nim 120 po ekspresówce, to tak rzeczywiście w 7 się powiedzmy zamykałem. Ale jak mi się spieszyło i to były prędkości autostradowe, to ja 9 potrafiłem tutaj wchłonąć. Znaczy nie ja, tylko Z-Runabout Vehicle, czyli ZRV. A mówiłem Wam już o cenie, ale nie mówiłem Wam, że to jest cena po obniżce. Tak, i to o jakieś 20 000 złotych. Nikt nie chciał kupować tego samochodu. W zeszłym roku tylko 300 osób go kupiło w Polsce. Co ciekawe, w Stanach Zjednoczonych ZRV to jest HRV i tam kupiło go 150 000 osób w zeszłym roku, ale jest tam w wersji spalinowej z napędem na 4 koła i uchodzi za kompaktowy, tani crossover. U nas tani absolutnie nie jest. Już 160 000 złotych za podstawową wersję to dużo, 180 000 to mnóstwo w tym segmencie, a jak dołożymy do tego sobie felgi i parę innych dodatków, to ocieramy się o 200 po rabacie za crossovera segmentu C z napędem wyłącznie na przednią oś. No to jest poziom premium. Okolice 69-70 dB. To szczerze myślałem, że będzie gorzej. Obiektywnie, czyli na urządzeniu, wskazuje Wam, że to są niewielkie hałasy, ale subiektywnie, jak jadę, to wydaje mi się, że tutaj jest w cholerę głośno. I to nie jest kwestia tylko tego, że dzisiaj pada, jest mokra nawierzchnia, słyszę krople z przedniej szyby, tylko tutaj szumy powietrza są po prostu wokół szyb, nawet gigantyczne. Wczoraj jak nie padało, jechałem, to zastanawiałem się, co przy 120 tutaj tak mi świszczy, a to był wiatr. I cały czas próbowałem podomykać szyby, bo mówię, kurde, któraś musi być na pewno niedomknięta. Więc subiektywnie to auto wydaje się bardzo głośne, choć sonometr wskazuje, że 70 dB przy 120 i takich ulewnych warunkach z siebie emituje i to nie jest wcale zły wynik, jak na tę klasę samochodu. Co gorsza, przy tych wyższych prędkościach, tak jak wspomnieliśmy, napędza to auto już głównie silnik spalinowy. Jak spalinowy, to nawet przyspieszanie przy wyższych prędkościach od 120 do 140 powoduje, że ten silnik spalinowy musi wygenerować więcej energii z siebie
więc kręca się od razu na maksymalne obroty, a nadal nie jedzie, bo ma tylko 143 konie i 186 Nm. No więc wtedy już wrażenia z przyspieszania nie są takie fenomenalne. Natomiast jestem ciekaw, czy przyspieszenie od 0 do 100 będzie równie dużą ciekawostką, jak to było w przypadku Civica, bo Civic nas bardzo zaskoczył tym, że 0-100 zrobił niemal o sekundę szybciej niż podaje producent. A tutaj mamy ten sam układ napędowy i w tej wersji wyposażenia rzekomo ZR-V robi 0-100 w 8 sekund, co samo w sobie już jest przyzwoitym wynikiem. Utrudnić sprawę może nam fakt, że pada deszcz i mokro jest i tu mamy napęd naprzód i trakcji nie będzie i te kółka będą mieliły w miejscu, no ale tym bardziej zobaczymy, jak w takich warunkach sobie Z-Runabout Vehicle da radę. Może raz z kontrolą trakcji teraz, a na powrocie wyłączymy sobie kontrolę trakcji. I dobra, dlaczego w Civicu udało nam się zrobić czas o sekundę lepszy? Bo się okazało, że jak stoję sobie w ten sposób na brake holdzie i wcisnę pedał gazu, to tak mierzyła to Honda. A my zrobiliśmy to sobie bez brake holda, tylko zrobiliśmy to sobie z hamulcem, przepraszam bardzo, silny, z lewą nogą na hamulcu, z prawą na gazie i zwolniliśmy to. Oj, jak zamielił. I tu już jest wycie w trybie sportowym. Tu już nie ma żadnej wirtualnej zmiany przełożeń i efekt tego jest sporo gorszy niż w Civicu i nawet gorszy niż podaje Honda w swoich papierach, czyli 8,43 sekundy. 8,43, czyli 8,5 sekundy, ale naprawdę tam na drugim biegu mocno zamieliła przednimi kołami. Na suchym, myślę, byłoby dużo lepiej. Możliwe, że nawet sekundę lepiej. Spróbujemy teraz bez kontroli trakcji. Ale nie sądzę, żeby to się udało, szczerze mówiąc. Ale no zobaczymy, do odważnych świat należy. To samo. O. Ale tak jakby troszkę krócej ta kontrola trakcji teraz. No troszkę krócej. Troszkę krócej i ten czas to 8,31. No, teraz nie zabuksowały. No i jak nam nie zabuksowały, to zbliżyliśmy się do czasu fabrycznego, czyli 8,09. I to już jest ok, natomiast nie ma takiego zaskoczenia jak w przypadku Civica, że jednak mieliśmy tam prawie o sekundę lepszy czas niż podaje producent. Ale 8 sekund to jest dobry rezultat. Tu widocznie dobrze sprawdzili przyspieszenie. A jeszcze zróbmy w takim razie, skoro już tutaj jesteśmy, po prostu z brake holdem, czyli mamy brake hold, reset i po prostu tak startujemy. I teraz już zmienia przełożenia. A to od tego zależy, nie od trybu sport. Ciekawe. 9,51. 9,51, 1,5 sekundy różnicy. Wiecie, co jest ciekawe? Że ta zmiana przełożeń zależy od tego, czy jak startujecie, to właśnie przytrzymacie nogę na pedale hamulca lewą, czy nie. Zobaczcie, jadę w trybie teraz, nawet uruchomię tryb normalny. Patrzcie, mam uruchomiony tryb normalny. I uwaga, startuję po prostu z brake holdem, czyli lewa noga nie spoczywa na pedale hamulca. Zmienia przełożenia. A teraz wystartuję z lewą nogą na hamulcu, przytrzymam go sobie, prawą wciskam. Też zmienia. O co jemu chodzi? A wyłączę brake hold. Też zmienia. A włączę tryb sport. Z brake holdem. Startuję. Zmienia. Mam włączony tryb sport. Z procedurą startu startuję. Nie zmienia.
Dobra, to trzeba było naprawdę fakultet z tego ukończyć, wymęczyć silnego na tylnej kanapie, żeby to zrozumieć i pojąć. Tylko w trybie sport i z procedurą startu, czyli przytrzymanie lewej nogi na hamulcu i maksymalnie wciśnięty gaz w podłogę, nie ma wirtualnej zmiany biegów. W każdym innym wypadku są wirtualne biegi. Dziękuję za uwagę. To była Honda ZR-V. Uczciwie Wam powiem, o ile byłem zachwycony Hondą Civic i uważam, że to jest bardzo niedoceniony samochód, o ile bardzo spodobała mi się nowa CR-V-ka, to tutaj mam bardzo mieszane uczucia. Po pierwsze, samochód jest drogi, bo kosztuje 160 tysięcy złotych wyjściowo, 180 tysięcy w wersji, gdzie macie head-up, gdzie macie prawdziwą skórę na fotelach, gdzie rzeczywiście możecie poczuć się komfortowo. Jest nawet ten system Bose, który ma 12 głośników i gra bardzo przyzwoicie, naprawdę bardzo przyzwoicie. Mamy dopracowany napęd hybrydowy, który naprawdę bardzo płynnie, fajnie działa, ma wystarczającą dynamikę, super zmianę wirtualną biegów, ale też zużywa sporo paliwa, jak na hybrydę. Mamy samochód, który nie urzeka wyglądem swoim zachowawczym. Mamy auto, któremu brakuje porządnych multimediów. Samochód, który jest głośny i to chyba przeszkadza mi w nim najbardziej. Auto, w którym materiały są super jakości, ale nie wszystkie są dobrze zmontowane. Więc no, wydaje mi się po pierwsze, że cena jest grubo przesadzona. Być może wynika stąd, że mamy obłożenie jakimiś dodatkowymi cłami, no bo na pewno nie stąd, że jest produkowana w Chinach. Jakoś chińskie auta są tańsze niż to, co tutaj widzimy w środku. Więc myślę po pierwsze, że ma przesadzoną cenę jak na to, co oferuje i to naprawdę grubo przesadzoną, nawet tę cenę po obniżce. To jest raz. A dwa, jest jakby na tle Civica niedopracowany ten samochód, takie mam wrażenie. I nie podoba mi się z zewnątrz. Wewnątrz w porządku, z zewnątrz nie. Natomiast na pewno znajdzie swoich zwolenników wśród tych, którzy lubili zawsze Hondy, ich sposób prowadzenia, ich zawieszenia, którzy nadal wolą fizyczne przyciski, klasyczną ergonomię, więcej analogowości w samochodzie. Tu nawet kierunkowskaz działa tak jak w samochodach sprzed dekady i taki dźwięk z siebie wydaje. Natomiast spośród tych trzech Hond, jakie w krótkim czasie udało nam się przetestować, ta jest zdecydowanie najsłabsza i zrobiła na mnie najmniejsze wrażenie. Nie twierdzę, że to jest samochód zły, twierdzę, że nadal po rabacie jest po prostu za drogi jak na to, co oferuje.